Señora tambe di Kòrsou bin bisa mi ku si. Anto mi ta papia kuné, ta bisa ku di Dios. E ta komprendé e kos kompletamente malu. Anto despues su ri, mi a manda mi a manda esaki p'e. E Trinidat ta konsistí di e Tata, e Yu i e Spiritu Santu. Nan ta un den eksistensia, karakter i propósito. E Tata ta e fuente di tur kos. E Yu ta e Palabra i Salbador di mundu, e Spiritu Santu e poder di Dios ku ta traha den hende pa guia i konvensé i santifiká nan. Semper nan ta funshoná huntu, nunka separá, revelando asina e karakter divino kompleto na mundu. Anto e versíkulonan ku Makué manda p'e ta Mateo 28, 19, 20, P'esei, bai i hasi tur nashon mi disipel i batisá nan den e nòmber di e Tata i e Yu di Spiritu Santu, Dos Korintonan diestres dieskuater, Un Juan sinku shete tambe mi ku e Joel dos bintiocho, Kolosensenan dos nuebe, Efesionan kuater, kuater te seis. Esei nan a manda p'e, p'e lesa. Enton mi di kuné, bai lesa nan. Juist, juist. Sí, claro. Anto, um, ja, esto e unidad di Spiritu Santo tin, tin hopi teksto. Ja, tin hopi te teksto na ma manda p'e sí. Juist, juist. Nada Bo bon. bis'é lesa nan, anto studia nan, mi kuné. Juist, juist. Bon bon ta eigenlijk. Sea, pasobra ta bisa bo den un kortito, e Tata, e Yu i Spiritu Santu ta traha den armonia perfekto. E Tata ta manda e Yu ta manda, e Yu ta salba, e Spiritu ta yena e kreyente, huntu nan ta revelá e karakter divino i ta demostrá ku Dios ta un di kada tres persona distinto tambe, Steven. Sí, sí, sí. Bo komprendé? Never bisa. Pero Dios yuda nan, ku nan por haña e kos ei bèk, bo sa? Sí. So, ja, juist. So, wa, e Sí, ta Dios so por yuda nan. Sí, yo so, pasobra wak, e enemigo ta tiki tiki, e ta kita, e ta keda kita afó, eh. E ta kita un poco fo'i bo, e ta kita e cos, despues ora bo wak bon, bo ta leu leu fo'i Hesus. Eindelijk bo ta, bo tin hasta bai mundo mes bek. Agon, asina mes, mi ruman. Sí, me con ta masha peligroso, me nos keda Tur kita ta fo'i fia berdad, lu, fo'i ruman. berdad. Pero mi ta bai awor riba e, prome mi bai pa Dalis. E pregunta di ruman Grenda riba Hechos dos trinta i ocho. Anto e manera hermana Glenda bisa kisas ta esaki ta e teksto kisas ku ta wòrdu mal komprondé riba e hecho ei. Promé ku nos bai sigui ku e kontesta, pregunta, etcetera, Mi sa si tin ruman ku ke hasi un orashon, palabra di orashon pa pidi Dios guiansa di Spiritu Santu den e parti aki tambe. Ruman? Ok, nos ta resa. Mi ta resa. Ah, ok, bo. Ok. Bondadoso, amoroso Tata Celestial, Creador di shelu i tera, Santu, santu, santu ta bo nomber i awor pa tur eternidad. Tata Santu, nos ta gradeci bo i yama bo danki, o si Señor, pa e oportunidad cu bo ta duna nos, aunke nos ta leu fe otro, pero pa studia, Señor, cu asina bo por crea e unidad, cu asina e amor por wordo crea un den otro, Señor. Ku asina bo Spiritu Santu por konvensé, Señor, di nos pikánan, Señor, ku asina nos por ta e vasnan kla pa prepará bo pa risibí bo Spiritu Santu, ku asina nos por sali ku e vigor ku bo ta papia di dje pa hiba e mensahe pa esnan den skuridat ainda. Tata Santu danki. Danki pa e oportunidat ku bo ta duna nos i mi kier a pidi bo Señor Tata ta ku nos ruman Steven i pa kada un ku tin pregunta òf ku ta skuchando Señor ku a sinta na mesa Señor i komprondé bo mensahe ku bo tin pa kada un di nos awe meinta. Danki i nos ta roga pidi no pasobra nos merese nada Señor pero den e dushi nòmber di bo Yu kual ta Jesucristo. Amen. Ay Dios, Yes. e speaker cera, el a cera. Bo sa scucha mi ruman? Sí, nos a scucha bo. Sí, claro. Ah, pasobra m'a caba ki m'a mira e speaker cera. Ok, ta bon. Bon. Sí, nos ta bai pa e. Sí, te men Hechos 2:38. Pedro kontestá, Arepentí, i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Ok, ora bo lesa Hechos 2, anto bo ima tòchi un pida di dje. Kiko e punto tabata ta den Hechos 2? Kiko tabata e, si bo por resumí Hechos 2, por bis'é den dos zet. Kiko tabata e punto ku a resaltá den e predikamentu den Hechos 2? Tin ruman ku sa esei? Kuminsá. Repentí, anto kombertí pa boso por haña pordon di boso piká. Dus Sí, einan. Kiko, esei ta ta unu, pero ki tabata e asuntu ku nan mester a repentí di dje? Kiko Di nan pikánan. Sentro di e mensahe. Di nan pikánan. Paso nan a nan a kon ta bisa e loke ku nan a hasi dus nan a mata Hesus nan kondishon tabata esei di piká ku nan ta den piká anto ku nan mester arepentí di di esei tòg di nan piká. Sí, mi piká tabata ta ku nan a mata Hesus. Juist. E mayor ei e esei a finalmente tin ku hiba nan na arepentimentu, esei mi a menshoná, e Pedronan aki no a bira rònt, nan a bisa e ko, nan a presentá e kondishon nan dilanti manera ta. Ora ta kiko nan a hasi? Anto den e kuadro ei el a bisa nan arepentí. Right? Pasobra e por bisa nan arepentí den konan di kada ken su su bida e no sa ken ta kiko ta kiko, pero si e sa Si nan sa ku nan a mata e Yu di Dios, pero ku el a resusitá, anto e t'ei pa duna pordon. Ta p'esei repentimentu ta posibel. Dus, Hesus ku a muri, wak e konteksto, Hesus ku a muri pero ku a resusitá, den su nòmber awor tin pordon. Bo por, bo por haña pordon den su nòmber. Bo a mir'é? Anto, den e kuadro ei, Hechos 38 ta bisa, I Pedro a kontestá, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Hesus, pa pordon di boso pikánan. Oke, ken a muri na e krus? Un ta Hesus? Atraves di ken nos ta haña pordon? Un ta atraves di Kristu? Right? Ken a primiti e Spiritu Santu? Hesus, toch? Mi ta bai, Juan 16, mi no ta laga boso manera huerfano, Juan 14, pero mi ta manda pa boso un otro Consolador. Ke men, di otro palabra, Hesus ta e sentro. Right? Anto p'esei e boutismo den e nòmber di Hesus, den e outoridat di Hesus, den e karakter di Hesus, den e fe di Hesus. Right? Dus p'esei nan mester a halsa Hesus, esun ku nan a krusifiká, pero ku a resusitá. Bo manera ke men e koi tabata ta manera un, kon spik'e koi? E koi tabata manera un, Nan sta manera kon por ta posibel? Bo manera e homber no sa mat'é ata e homber bibu. E koi tabata manera un, kon mi splika ruman e koi? E koi ta manera, bo bisa un kos humanamente imposibel. Bo manera so nan a kere, Misterio. Manera un sí, nan misterio. a kaba ku e homber pero ata e homber ta bibu. Anto pa kolmo e disipelnan ke ta prediká den su nòmber. Ke men den su karakter, den su echosnan. Ke men nan a kere nan a kaba ku Hesus, pero Hesus a sigui e kon kaba. Sí, pero e pregunta ta ku ta por ta si ta e teksto aki nan ta Sí, mal sí, sí, usá. no, e teksto ta un di nan, un di nan, pero pero Aha. esei mi ta splika hoy, awoki, kiko ta e rason di kon boutismo den nòmber di Hesus? Di kon e ta wòrdu bisá asina den e teksto? Ora ke men e no e E no tin duidelijk, sí. sí, e no ta simplemente pasobra anta. Gewoon mi tin ku boutisá simplemente den e nòmber di Hesus, paso esei ta e e e ke mi hasi. Mi hasi asina ei, gol. No, e ta e ta den e e e ke mi hasi komo den mensahe, e rason dikon e boutismo ei, paso e ta bisa bo den Skritura ku e baran, no, e ta bisa e piedra ku e tradónan a rechasá, Pedro ta bis'é, a bira e piedra di skina prinsipal. Ta asina e teksto ta bisa? E piedra ku e tradónan a rechasá Amen. a bira e piedra di skina prinsipal ku men di nan a rechas'é, nan a krusifik'é, pero awor at'é ta bira piedra di skina prinsipal. E men bo no por get red di Hesus, Hesus ta keda einan. Anto, p'e rason ei, e boutismo ku nan a halsa e nòmber di Hesus awor. Awor, Juan a bin boutisá ku awa, pero esun ku lo bin despues lo boutisá ku spiritu i kandela. Awor, ke men di e ta e ta gewoon nos tin ku mira e konteksto di e boutismo den e nòmber di Hesus, milager den e nòmber di Hesus, repentimentu pa pordon di nos pikánan den e nòmber di Hesus. Ke men di Hesus ta e sentro no. Right? E ta sendo Spiritu Santu bo no a yega mir'é, Tata bo no a yega mir'é. Nos niun. Right? Anto nan a pisa Hesus den Juan dieskuater, mustra nos e Tata no. Hesus di, Asina tantu tempu mi tin ku boso, i ainda boso anda komprendé kòk aki? Si bo a mira mi, bo a mira e Tata. Anto So, yo rei, anto mas di, mas di mustra nos e Tata ta sufisiente pa nos. Right? Sí, mi tin. Anto Steven, eigenlijk tambe bo por bisa nan sí, e ta bèrdat, den nòmber di Hesus, pero Hesus a bisa tambe di kua manera e Ok, boutismo mester tuma bo lugá. ruman muhé, bo ruman muhé. Ya, si e kere bi atendé kuné bèrdat yo. Ya, dal bai no, a djis mi ta kere hermana no ta sabe su mic abri. Mi di, Hesus a bisa tambe di kua, ke men di hasi esei den nòmber di Hesus, e boutismo, pero Hesus a bisa tambe di kua manera esei mester tuma lugá. E mes a bisa, e mes a papia. Yes. E Claro. mes a bisa na na Mateo 20, toch? 28. 20, sí. Wel, eigenlijk e, pasobra e ta bisa wak, mane Hesus, si bo wak bon, Hesus a halsa e Tata, e no halsa su mes. Right? E Spiritu Santu no ta papia nada di su mes, e ta papia loke e tende di Hesus. Ke men niun, si bo wak bon, niun no a tuma gloria pa nan mes. Tur a kompensá otro. Ke men, ora bo bin seki e Tata, no a bai seki Hesus. Ora bo bin seki Hesus, e Spiritu Santu. Ora bo bai seki Spiritu Santu, e ta hiba bo na Hesus. Ora bo bai seki Hesus, ta hiba bo na e Tata. Ke men di, e e e e deidat aki ta den un union perfekto ku niun no ta mas ke men niun ta tuma e kopa nan mes. Tama hasi e, tama hasi salbashon posibel, ta hasi mi no a bai muri na e krus lo bo no. Semper nan ta traha den e unidat aki. Anto p'esei e por a bisa boutismo den nòmber dje Tata. Pasobra Hesus a konsiderá e Tata mas altu kuné. Tòg? E por a bisa boutismo den nòmber dje Spiritu Santu. Right? Pero dikon den nòmber di Hesus? Akinan, pasobra e e e Hesus ta e ta e lokual ku nan mester a halsa bèk fo'i den e desierto. Nos ta kòrda e kolebra ku Moises mester a traha? Kiko Moises mester a Sí. hasi? Halsa e kolebra na e staka ku ta representá Hesus, kolebra di bròns. Right? Dus, asina anto Hesus di, Si ami, ami wòrdu halsá, lo mi hala tur serka mi. Te ami, pasobra e ta e úniko ku a a a a bini, ke men ta e úniko ku a tuma e kurpa humano i a a presentá e karakter di e Tata na mundu den forma bibu, forma visual, bo bo por a mira mir'é, mishi kuné, skuch'é papia. Right? Úniko, e Tata men no a bin, ok? Anto asina men Hesus mester a tuma e kurpa di hende, so si no bo ta muri. Spiritu Santu bo no por identifik'é, bo no por kue tene, so bo no a yega mir'é. Dus ta pera son ei. Pero e ta representá tur tres. Ke men boutisá den nòmber di Hesus ta men ku bo boutisá den e Tata. Bo komprendé? So ta, pero ta atraves di e Yu bèrdat bo ta, e Yu ta hasi e salbashon posibel. Dus nan ta traha huntu. Sí, paso na 28, 19 eigenlijk, no 20, e, e, e la bisa, Hesus mes a bisa, bautisá nan, paso manera ruman a bisa, e, e, el a bisa Tata, Yu, Spiritu Santo, paso nan tur tres ta uno, einan ke men di den e parti di konan ku nan ta hasi. Tur kos nan tres. Dus e hendenan ku ta bai otro fe loke el a bisa, paso ta el a bisa, e mes a papia kinan. Na, nan ta fout bezig, pero m'a comprende henter e contexto anto danki paso e ta e ta ampliamente splica pa ora cu si bisa hendenan mester bin cu esaki ya nos mi mi tambe por wak a wak e parti con ruman ta bisa no ta asina aki ta e manera cu bo tin cu gewoon declara nan of aclara nan. Di, di nan error, bisa. Eso ta error e ta loke nan ta haciendo. Sí, wa e énfasis, wa si bo wak bo manera hermano bai tambe ta pone, of ya, nos laga hermano bai un rato afó, besnan ku ta bisa, ah, mi ta kere den dje, ku ta, oké. So djis lag'é un rato afó. Si bo wak den Skritura eigenlijk, wak tin hopi kos, of promé laga nos bisa dos Pedro na un djis dos, Pedro ta papia di e bèrdat presente. Anto, e bèrdat presente aki ta lokual ku nos tin focus riba dje. Anto, e enemigu ke, bo bisa ku ei bin ku hopi kosnan tin ora ku anke nan ta den Beibel, anke nos ta lesa ki nan bèrdat ku ta den nòmber di Hesus, e ta pará skibí, right? E teksto ta bisa esei, pero e hende ta kohe awor e kos bai hasi un issue awor. Right? Un hende ta kue bisa, no, pero ta den nomber di Hesus. Wak, tin hopi kos den Skritura ku tambe nos por kue. Tin un teksto ku ta bisa, laga mi wak si mi por haña e teksto aki. Anto, anto mi ke ku ruman splika mi e teksto aki si bo por kue literalmente manera e ta awor. Ah, mi wak e teksto. Sí. Ah, tin ruman ku ke kue e teksto aki pa mi. Un Timoteo dos djesinku. So, un Timoteo dos djesinku. E ta bisa ma e ta bisa ma muhénan lo wòrdu salbá dor di e hañamentu di yu, si nan kontinuá den fe i amor i santidat ku modestia. Ok. Mi por kue e teksto aki, muhé ta wòrdu salbá pa hañamentu di yu. Kue kòki bisa e ko ta pará skibí. A teki Promé Timoteo dos diesinku Beibel ta bisa e muhé ku ta bai salbá pa hañamentu di yu. Ke men awor e muhénan awor ku no paña yu awor no ta bai pèrdí? Pregunta. No, ami a mir'é mas bien yu spiritual. Esei mi a mir'é. Pero ta pará skibí sí. Pero mi por kue bisa ku ah e muhé ke men awoki si tin un muhé ku tin problema ku matris, e tin kiko ku eileider ku tur e leidernan ei no ta funshoná òf e e hòmber tin problema anto yori nan e pareha no por haña yu ke men pèrdí e muhé ta bai. Ah si boso ta para ke men mi no por kue e e por ta para skibí pero bo tin ku komprondé e konteksto dje kos. Right? I ki e teksto ta un òf dos Timoteo? Un Timoteo dos diesinku. No djis ku esei komo un ehèmpel, ainda tin mas teksto ku nos por kue ku ta mustra bo kon letterlik ku bo por bisa Beibel ta bisa. Bo por kue asta dos tres teksto pa mustra ku Beibel ta bis'é, pero ta esei mes Beibel ke men. Ba No, mire. e ta simbólikamente, no ta literal. Juist, juist. A pesar ku nos bisa wak e muhé ta salvador e hañamento di yu wak. E ta bisa e parti di yu, e ta bisa bo ku ora bo lesa por ehèmpel Christian Home, Hogar Cristian, anto e ta mustra bo e balor di e mama kon e e promé kampo misionero ta su kas. Ok, ta mustra su kama misionero ta su kas, e edukashon di e yu ta e kos di mas, ta e e kos di mas haltu den bista di Dios. E ta bisa bo pasobra dikon tin muhé nan tambe ke hasi loke hòmber ta hasi. Anto pensando ku si mi sali bai China bai prediká, mi bai unda ku unda bai prediká te ora mi ta bon bezig. Pero ta bisa bo ke yu mes ku bo ta eduká ei no, ta e kos di mas haltu i mas presioso ku tur e kamindanan ku e hòmber por sali bai prediká. Pasobra bo ta preparando e yu pa shelu, dus e muhé ei ta salba pa hañamentu di yu, pero no den e konteksto ku si e no haña yu e ta bai pèrdí, òf ku ta dor di haña yu ta koe ta buska salba. Mira, mi tin mag lese asina aki eigenlijk, e ta bisa, Ma muhénan lo wòrdu salbá dor di hañamentu di yu si nan kontinuá den fe i amor i santidat ku modestia. Pasobra tin hopi hende bèrdat tambe ta haña yu, Pero e Juist. importancia ta cu e muhernan mester sigui den continua den e fe y amor y santidad cu modestia, pasobra nan lo tambe lo ta esunnan cu no ta educa yunan so, pero nan tin nan ta ehempelnan Juist. spiritual pa e yu. Tremendo, tremendo. Hopi bon, hopi bon hermana. Ke men asei ta un di e tekstonan ku nos por kohe, pero tin mas ku e e e e konan ta pará skibí, pero bo no por kohe nan letterlijk bisa ku ta sine e ta punt. Anto si bo no boutisá den nòmber di Hesus nèt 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 manera e teksto ta bisa, anto ora bo boutismo no ta konta. Por ta un hende ku ta skucha ku ta kere firmemente den kòke ta bisa nos di ehèmpel ku bo kue aki, wak, tin hopi ehèmpel den Beibel, tin hopi kos tambe ku Beibel no ta bisa. Bo manera, anto laat mi djis kue un ehèmpel mas, mi a dai pa Daris lema Lukas, mi kue Lukas, Lukas, Ora, Lucas, ta Lucas e ta? Mm, no, ba, Lucas no, esa ta da Juan esa. Sí, sí, Román por eso, Juan 21, 25. Juan 21, 25. Juan 21. Mi ta le, mi ta lese. E ta bisa, Juan 21, 25 ta bisa, I tambe tin hopi kos mas ku Hesus a hasi, ku si nan a wòrdu skibí un pa un, Mi ta suponé ku ni mundu henter lo no por a kontené e bukinan ku lo a wòrdu skirbí. Amèn. Amèn. Te men di hopi kos. Wak, Beibel no por bai detayá bo delaste un poco. Men wak, un hende bisa un be, ah no, e, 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 Bei den Testament Nobo no ta bisa Ku, por ehèmpel, manera Éksodo 20 ta bisa, ocho te ku diesun, ta bisa ku seis dia bo mag traha, hasi tur bo trabou, pero e di shete dia ta Saba di Señor bo Dios, riba e dia ei, etsetera, etsetera. Dus e hende ta bisa, dor ku e no ta skibí lèterlik asina den Tèstamènt Nobo, ta nifiká ku e Sabat no ta vigente mas. Pero, imaginá bo den kada teksto Éxodo 20, versículo 8 te ku 11 mester keda ripitié, ripitié den tur teksto pa mi bisa, ah, sea, sabat ta, e sabat ta en eksistensia. No tin mester. Entonces e prinsipio t'ei. Right? Anto mesun kos, nos por kue hopi kos den Skritura ku Skritura no ta keda ripití. Ok, laat mi djis naba un ehèmpel mas chikitu. Ah, len wak e ta, Mateo 19. Mateo 19. 19, rápido. Mateo 19. Ok, sí. Um, nee, wacht, Mateo 19 ta. 19. Ok, sí. Mateo 19. 17. Laat mi res'é pa ruman skuch'é. El a kontestá, Pakiko? Para, para, djis un ratu ruman. Smakelijk eten sa mi. Ok. E ta bisa den versíkulo 17, El a kontestá, Pakiko bo ta puntra ami kiko ta bon? I solamente un ku ta bon, ma si bo kier drenta bida, warda e mandamentunan. Ok, skucha bon awor. Dus disipel, sorry, Hesus a bisa e e hóben riku, Warda e mandamentunan. Anto wak kiko e hóben riku ta puntr'é awor. E ta puntr'é kualnan. Awor bo ta verwagt ku Hesus ta bai menshoná tur dies mandamentu. Awor wak, wak kon Hesus ta kontest'é awor. I Hesus a kontestá, duidelik Beibel ta bisa, e ta skibí, I Hesus a kontestá, wak awor. Hesus di, No mata, no kometé adulterio, no hòrta, no duna testimonio falsu, honra bo mama ku bo tata, stima bo próhimo manera bo mes. E hóben a bis'é, Tur e kosnan aki mi a wara, kiko mas mi falta? Hesus a bis'é, Si bo kier ta perfekto, bai i ben. Oké. Den e konan ku Hesus a menshoná, kuantu mandamentu falta? Mi ta kont'é kuantu el a menshoná. No mata, unu. No kometé adulterio, dos. Tres, no hòrta. Kuater, no duna testimonio falsu. Sinku, honra bo tata i bo mama. Stima bo próhimo manera bo mes. Tin por ehèmpel, stima Dios ariba tur kos, no no buig dilanti imágennan, tene e sabat, tur eseinan tin faltanan, pero Ta mi ta mesun ku ta bisa no kudishá. No kudishá. Pero tòg mi ta mira den e kos aki e e el a el a menshoná e konan ku ta mi kere ku ta por ta ku ta toka e hóben mas serka. Ok. Pero I si un tòg hende, aha, sí. si un hende ku e Mateo, pasobra mi ta dikon mi ta menshoná ku aki, pasobra mi tin eksperensia ku hende den tur e konan aki. Tur hende a kue e teksto aki, e di ku mi, Steven, Sabat ta skibí aki den? Ba mira, ba mira Sabat aki den. E hende a keda diskutí ku mi. Sabat, mi di ku ne, no, e ta skibí. E di, awèl, Beibel ta mustr'é duidelik ku Sabat no tin den. Awor mi pregunta na dje ta, e e kaminda ta bisa no traha imágen, e ta aki den? El a keda ketu. Mi di kuné, mi por traha imágen awor aki? No, mi di kuné, ok, dikon Hesus no a skibié? E di, no, si e sabat importante Hesus lo a skibié. Ok, adorá Dios so i sirbi e so, no traha niun imágen, e no ta importante? Silensio. Bo mir'é? Ke men e punto ta Hesus no a menshoná tur di esekinan. Pues den ke men ku e otronan no ta importante, manera Glenda a bisa hoy, e parti ku ta el a el a kohe un parti. Bo a komprende eso? El a kuminsá djis redakté pa e hoben por bin bei, ah sí, tur e kos aki mi a warda. Kiko mas mi falta? Anto p'esei mi a kohe e teksto den Juan, kaminda ta bisa bo si mester a skibi tur kos, ta no ta tin lugá den mundu. pa kontené buki. Bo a mir'é? Ke Mi men ruman, di bèrdat e ta stima su próhimo? Di bèrdat? Ora E sí. ta, e ta ke bai bende ku nan pa parti su, su propiedat ku e próhimo. Ya. Pero e punto pa, pa nos bin bèk pa mi bai pa Dalis, dus e Hechos 2:38, nos ta mira e ora ku i den mesun kos ku nos a lesa Mateo 19, e no ta bai duna bo tur detayes. Pasobra e punto, wak, nos tin ku komprondé ku den kada kapítulo ku nos resa tin algu ku ta resaltá. Right? Tin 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 un un punto di enfoke. Pasobra, wak, Génesis un, bo no por resa Génesis kapítulo dos, haña mesun Génesis un den dje. Bo no por resa Génesis tres, haña mesun Génesis un. I resa Génesis kuater nan e mesun Génesis un. Pues al final, wak, nos ta bai iglesia ku un container. Right? Nos tur ta bin iglesia ku un container ku grandi grandi so sin un buki grandi den. Nos no por nin karg'é, ta ku kran nos tin ku bai den misa, pasobra kada un teksto ta keda ripití. E e e ta klòp. P'esei kada un kapítulo tin un enfoke. Anto e enfoke di Hechos dos No ta riba ègt riba e kuestion di a mester boutisá den nòmber di Tata ku Yu ku, no, e focus ta Kristu krusifiká, Kristu resusitá, boso a mat'é, p'esei mi ta yama boso na repentimentu, repentí awor i kombertí awor, boutisá den e mesun nòmber, mesun ku boso a mat'é, e ta bibu, boutisá den su nòmber. Pa mira dus e e e e nos tin como de e Duidelijk, duidelijk. Bijbel den su contexto. Juist, e e e e mindset tras di e capítulo. Right? Dus mesun con Mateo 19, e dies mandamento ta vigente, pero e no a menciona henter e dies mandamento. Esei no nifiká ku ah sábado no ta konta mas, nos por adorá otro imágen, nos por traha imágen. No, no. Mesun kos ku Hechos dos 38, ke men di e Tata no ta konta mas, e Spiritu Santu un tin mester dje, ta Hesus so te ko. No. E focuspunt bo tin ku komprondé. Mesun kos ku e focuspunt di Mateo 19 no ta pa laga mandamentu afó, pero simplemente pa bo komprondé, hey, Kiko mas mi falta? Bo a ke? Ok, tremendo. Mi ta kere ta duidelijk. Anto ruman Dalis ta wor aki paso mi mi tin ku bisa esaki mi mi a keda pa nos stop ocho or dus laga nos dal bai. Dale, si, si. Dale, sorry pa wak, pero mi mester a den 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 ya ta bon pa nos a splik'é eh, pasobra e kos a e kos tin hopi hende bo pegá den e asuntu aki. Anto ya. Ok, dal bai, hermana Dalis. Sí, um, brother Steven, no, pa mi ta problema, pasobra e ta importante loke ku ruman Glenda a trese. Sí. A pesar ku bo ta, bo ta sinti ku el a dura largu, pero e ta importante pasobra tin bia nos tin preguntanan ku nos no, nos ke sa he, pero ya, otro kos a bin dilanti, pero e ta E ta ok, pasobra ta bèrdat loke ku a trese dilanti ta loke ku ta pasando. So, tin bia mi ku rumannan tambe sa papia over di rumannan ku ta hasi e parti ei. Pero pa bin na esun di ami, ta fe den komienso. Sí. E parti di ku Brother Steve a bisa, The Lord decide his servant today to preach the the old gospel doctrine, sorrow for his sin, repentance and confession. Sí. Yes. Ja. Ja. Te Ok. Sí. Yes. Sí, anto e era Sí. Que me, locual cu mi punto ta cu cu bo ta mira awendia Dios a adqueri requeri tur e pidanan aki pa bo ta un bon sirbiente, toch? Sí. So, mi, mi ta tuma nota tin bia. So, mi ta puntra mi mes, ora ku ami tin ku bai hiba e palabra ei fonan, mi tin mester di tuma esaki na kuenta e ora ei. Sí, claro, claro. So, ma, e, e, laat ons bisa, e, e pantalla kai afó aki. Mira, mi kit'el pa mi ku esaki. Mi pone bek atrobe. Ja, si mi bek atrobe, toch? Sí. Sí, ke men di e, e mensahe wat ta men ku ke apòstelnan a hasi, um, ta esei ta e mensahe. Bo manera dus nos no por bai hiba otro kos pa e hende. Enton si nos laga e hende bin den iglesia, um, sin a present'é e factsnan aki, anto e hende ta pensa ku ya ta asina el a ta asina e kos ta, asina e kos ta sigui bai. Ent ent ta mira un un rason eigenlijk pa pa entrega kompleto ku tur. Bo sa kon? Bo sa ta bira kon un social gospel. Evangelio sosial en en gewoon ya en ta en ta make ya en ta hiba na arrepentimiento no. Bo kon en ta hiba hende na un deseo ansioso pa buska Hesus. Pasobra ya e e no a kai riba e baranka, e no a muri, e ta el a keda bibu, e ami ta ke tu bai. Dus nos mensahenan mester ta hopi direct. Si ke mi e ora ei Mi tin ku arepentí, pasobra mi ta puntra dikon, pasobra e ta atkerí un, kon ta bisa, un, un preparashon, pasobra si mi wak den tempu di Moises ora el a bai riba sero di Sinaí pa bai tuma bai den presencia di Señor, anto e pueblo tambe mester a prepara su mes, pasobra Señor ta tin cu bin manifesta pa papia cu nan. Juist. Ke Sí, men si bo correcto. wak, ablief? No, mi di correcto, sí. Nan por a drenta Anto, con bo ta den su bista. ok, ke men awor aki, si mi ke bay trece e mensahe, whatever kiko cu mi ta bay haci, ke men Mi mester tin un preparashon òf nos tur huntu un preparashon pa si mi ke trese algu ku ta representá e palabra ke men Kristu Hesus ke men mi no por bai kon ku ta Lanta asn'aki, bla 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 habri un kol a lesa ke me e ta atkerí hopi preparashon ku arepentimentu ku konfeshon sin piká e ora ei ora ku mi ta bai trese un mensahe laga pasa ora mi ta bai parti e mensahe. Ah, bo ke Òf sowieso. duna un lès un por ehèmpel. Sí, ah, bo ke sowieso pa e Spiritu Santu kompañá bo. Yes. So si no e e ta sin efekto. Ai, bo por Oke. trese sí, bo por trese. Men ku algun manera e skol ta trese un lès na skol. E hende por komprondé, pero e e e e no tin e efekto eigenlijk si nos ta hasié kon ku ta. Aha. E resultado lo bo tin e ku mi ta bisa ku bo mester ta mi ke men di bo mester a yega shelu kaba pa e ora no bo trese un tema. Aha. No, ta asina, pero si bo mester den e ta men abo ku Dios eh. Abo ku Dios luchando den orashon, papiando ku bo Dios, konfesando si bo tin kono ku bo sa ken abo ku bo Dios bo rela bo relashon mester mester bon. Anto souiso e e ko ku bo ta hasi e e pa Dios e ta kompañá bo den dje. Awor mi importa, mi ta kohe un ehèmpel eh, a bisa mi importa maldishonando hende anto bira man dje cha trese un tema. Ah, mi òf mi ta sali afó bai baila bachata, bira man bin bin anochi ka purá purá sin ki kita paña dam bin sinta dilanti zoom trese un tema. E ta funshoná asina. Nos mester konsagrá si, bo komo ne? Si nan e Ok. Spiritu Santu por por empoderá nos ku e mensahe ta yega wak. Tin be, hermana Dalis, tin hende, si bo a bon, tin hende no tin masha konosementu di Beibel. Bo ne? Nan tin masha konosementu, nan ta hendenan ku por esei ta un kos simpel nan por hasi pa Kristu. Pero si bo wak e hende ei, E no tin hopi konosementu, pero e simpel ko ke hasi dediká na Dios, Dios ta Dios a esko grandi. Amen. Mi ta Pasobra mi kòrda. tampoko tin mucho konosementu di Beibel. Sí, awor tin un señora ku mi nabu den kòrtiku, mi ta mi ta gosa ku ei ora mi ta wak ku ei, un testimonio. E señora aki ta un señora hende grandi, e no ta prediká, No ta hende di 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 prediká ku kiko e konai, pero e señor aki úniko kos e ta hasi, bèl, e ta tuma number di tur hende. Bèl e hendenan ku bin iglesia, bishita nan, hasi un orashon ku nan. Invitá nan pa iglesia. E koiso, anto e señor den su kas ku su telefòn bieu, ku su telefòn di draai nei, Sí. ah, sí, ku e telefòn bieu ei, A Dios us'é pa gana alma. Men djis yama nan, ey, kon ta bai? Kos ta bon? Mi ta kontentu ku bo a bin awe. Bira hasi un orashon ku nan, mi ta warda bo otro siman. E koi so e Señor ta hasi, gana alma. Ruman Stephen, danki. Masha masha danki mes. Ocho ora bati. Sí. Nos tin un afspraak ku Señor. Nos ta bai um, Sí. laga, laga, laga tur hende keda ku gana pa nan bin otro bia. Sí, sí, sí. Ta ta Bon. tremendo, ruman Stephen. Ken ta hasi orashon? Bo mes? Sí, mi va hasi Ok, orashon. bon. Yo di, um, tremendo. Ok. Ruman Glenda, e ora yega lié, ke mi tin ku kobra ruman Glenda. Sí, kobr'é. Bon, anyway, laga nos ban sera. E ta bon pa Bon. nos wak e tijd, bèrdat. Ok, nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Tata, pa e um, tema aki, pa e pregunta kontesta tambe ku nos a deal kuné. Señor, permití ku e mensahe aki bo plama drenta den tur kas, drenta den tur iglesia, den tur bida personal, kas di famia, pa asina ei, Señor, repentimentu i kombertishon por tuma lugá berdadero i nos por duna fruta ku ta kuadra ku e arepentimentu sinsero. P'esei, Dios Tata, Transformá, Señor, nos formanan di papia, nos formanan di trese mensahe, nos formanan di hasi tur kos pa Bo. Pa tur loke nos hasi, nos buska Abo promé, manera Bo Palabra ta siña, buska promé e Reino di Dios i Su hustisia, i tur kos lo wòrdu añadí na nos. I den e kuadro ei, Señor, ora nos buska Bo promé, Tur loke nos hasi pa bo lo ta bai tin éksito, so abo ta esun ku ta kompañá nos den dje i abo ta esun ku ta bai nos dilanti. Manera bo a bai dilanti dje apòstelnan, asina tambe awe bo ke bai nos dilanti den predikamentu dje evangelio. Danki, Tata, benshoná tur ruman ku a subi, nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Mi Yes. ke duna un un cosa bisa un re recordamentu ku mañan ku Dios ke ta e lastu mensahe ku Ellen Uceda ta trese pa nos, e predicador di afó. I mi ke pidi tur rumannan ku si bosnan no a bin ainda, bosnan tin chèns ainda pa bin partisipá mañan anochi. Anto djasabra tambe e ta duna un otro mensahe ainda, dus ya, esei mi keda mèldu pa kòrda rumannan riba dje. Mi ta kere ku si Dios a trese esaki pa nos, nos ta nos banda por hasi esfuerso pa nos por duna apresio dor di bini, bini pa e otro biaha por ta e por bini atrobe ku mas smak pa bin ministrá na nos. Sí, rumannan? Amen, amen. Amen. Anto, sí, anto mañana mainta nos tin e momento atrobe di orashon mitar di sinku, mi tambe pa nos bin reunion, nos ta warda rumannan tur pa nos reuní pa e orashon. Ruman Stephen, masha masha danki. Dios sigui bendishoná bo. Anto bèrdat e ta ta kòrtiku, pero nos tin un palabrashon, nos tin ku kumpli kuné. Juist, juist. No, no problema, ta bon. Anto ruman Steven, bo ta sera ora ku tur hende kaba Sí, yama sí. yo? Aha. Correcto.